koroksa media tongo Mia kaijakha Mia ni salo kaijakha khenani salni simi ngakai a borokno MDC sarinani bagai bihik busano kibu campaign khlaika hor sal Piaba tabuga media no bosiniya bini media kaka agor toloni singnani nangnai special Dumasora ni media no botabu kamnanya sinia babare sabuni guni MDC kha abo a borokno saimanai tini ang bumung saya pano ang Mia nukha koroksa SK parawo koroksa MDC no nukha Horokok salai penuh sahu darah angin mungkui saja dia beli sahu ang nono hingga beli ini sahu dem sora kotu sora am cini borok siwo a borok ni tomung bobohai bo ang baitang tipramothano songsoi pepru borok tipramothani birudde kok sanai rok tipramothani ekdom ungkoni MLA ni boktopu MDC ni boktopu tabuk bosi tipramothano sinia tumasora ni neta rok ang khaklayu ani khorang jodino khnawai tongkangkai ang bumung kuino chasiwano ani dawo visit ang bona hamjago Daw bijit Tripura nang hamjago ang Depro Tipramota songsawi payo ani politus debor mani nakhalawa asugui kebang ma bororok kebang ma netarok thanglai ano block president di ani borokno block dadi ani borokno block secretary di ani borokno YK bori di ani borokno central lo talang di ani borokno koroksa MDC sawo campaign khlayo election campaign khlai mani jorao charjon candidate no tui Maharashtra no tubui jepru campaign khlai apru oporitus debor mano tongmani Bikram Kishore asai mani salno bondo suti busona khlai ririkha abuni yagulo tai kaisa sini bororok সাধারণ যে samung tangsa nai tini bazar khlaisa nai tini muya phalnai sini mukhtang phalaisa nai sini a phalnai sini wahan phalaisa nai sini tiprasa সাধারণ bororok nong ngangkai suno divide and rule policy thungka neta bai neta angke thik tongo pia public bai public ngangkai bulai laijak toglai laijak kena nang laijak mukhang somlaijak abo kuno niti da Sini netara public rongno thokai tongo jung ajagani yakni koknani nangnai tini kebangma bororok sawu rajya sarkar sini tiprasani bagi tam khaika rajya sarkar sini tiprasani bagi tam khlaika rajya sarkar sini tiprasani hamkrani tam khlaika abohai hene kokpiri tonglai baksa baksa netara borok ni bokhoro tabuk bo hadiako o rajya sarkar tabuk sabosal guitong borok ni bokhoro tabuk bo hadiako hiaba anne tarok ni bokhoro hadjakno tiprasa sadharan borok ni bokhoro habriya khayei nungbai ano joliri naslir guitoni nani nayo rajya sarkar tini sababa rajya sarkar ngakai BJP IPFT tipramotha sarkar hayadana রাজ্য সরকার যদি মাজরা বেরনাই থাঙ্গমকাই রাজ্য সরকারকে যদি দোষারোপ দিতে হয় তাহলে তিপ্রামথাকেও তুমি দোষারোপ করিতেছ এবং আইপিএফটি কেও তুমি দোষারোপ করিতেছ কেননা এখন বর্তমানে এই ত্রিপুরা রাজ্যের রাজ্য সরকার হচ্ছে বিজেপি আইপিএফটি তিপ্রামথার যৌথ রাজ্য সরকার ও যৌথ রাজ্য সরকার ফিয়াবা নেতা ভাই নেতাকে মিলি লাইজা তিনি কেবাংমা বড়রক আং মিয়া নুখা খরকসা নেতানো Horoksa netano Mia nukha SK parawo Horoksa MDC no nukha horokok salai penuh sahu dara angin mungkui saja dia beli sahu ang nono hinya beli ni sahu ang bobono hinya ang horoksa MDC no sanani nayo o dumasora amca ni bororok siwo o demsora kotusora amca ni bororok siwo a borok ni tomung bobohai bojo sawo tabuk lasia haingya irengya jesom Mia BJP ni joining jauka BJP ni joining mani jaga baksa bororok comment khlailayu Dara ni na ba fake joining si blanso fake joining kendor ni tamu kirina ni tongba asa ga ba tipramotha ni borok khorksa pan chikri bele ni sau tabuk asa ga one subda ni kok tongo nai neti tangi borok tipramotha ni borok no sini nei ba asa ga tipramotha ni borok CPIM ni borok Mia BJP o join khaimani ang politus debor ma sini o tangi himani le O tabuk tipramotha ni borok keriblah ni hinai jepuru ang baitang tipramotha no songsoi pepuru borok tipramotha ni birudde kok sanai rok borok tipramotha ni birudde kok sanai rok aboni bagai borok ni tipramotha ni borok no sinia tipramotha ni borok BJP o join khaimani no sinia abo borok ni dus gerei borok ulo putung phayei aje Mia ano comment khainai borok thanai ADC election puru tipramotha ni kebangma campaigner rok no kok pil laja Kerang mati pramothani kokpit ne rongno sajak ama nongro tisli painai dui nong ti pramotha kaplayung nai dui ini sajak sia borok
tabuk ke bose tipra motani ekdom ungkoni MLA ni boktofu MDC ni boktofu tabuk bose tipra motano sinia tam ke sini nai babo tam ke sini nai sujuk sondani borok no sinia sujuk sondani borok tewaisa o jagabo jodino tabuk tipra mota dol noramui thangkanga kai nini ungkologo bai gomon tripura nungkologo rupere painai koron tripura nungkologo rupere painai joy bahadur nungkologo rupere painai dini kontha paloi nungkologo rupere painai somendro riang nungkologo rupere painai borok ungkha subida badi bororo osubida tang borok krei ini ang BJP join khaika matrono ani ho dumasora ni netaro ang khaklayo ani bukubo agi bo khanaya tabu bo khanaya ulo bo khanaya tabu magni khorang jodino khanawai tongkangkai ang bumung khuino chasiwano ani dawo visit ang bona hamjago dawo visit tripura nang hamjago ang jepuro tripura mata songsawai phayo ani Poritus Debormani nakhalawo asugui kebangma bororok kebangma netarok thanglaikia thanglai ano block president di ani borokno block dadi ani borokno block secretary di ani borokno YK bori di ani borokno central lo talang di ani borokno ungko district lo talang di ani borokno block lo talang di ani thangnai bororok jepruno ang tipra motha system unsuk lia abokai kubiko ang baithang sengi phaimani tini miawa khoroksa MDC sawo campaign khlayo election campaign khlaimani jorao charjon candidate no tui Maharashtra no tubui jepuru campaign khlayo apru o Poritus Debormano tongmani o Poritus Debormano khlai phaimani campaign dumasorani bororok kubui kok sanairok praman diwano tini baksa bororok sau sakno founder member nisongu MDC ni thangka babare saboni guni MDC kha abo a borok no saiman nai tini ang bumung sayapano ani o jagao khoroksa media tongo Mia kaijakha miani salo kaijakha khnani salni simi ngakai a borokno MDC sarinani bagai bihik busano kibui campaign khlaika hor sal piaba taruga media no bosiniya bini media jaga agor toloni singnani nangnai special dumasora ni media no botabu kamnanya siniya kintu election campaign khlainyani purungkai nogo thangai amayoi babayoi yakung khulumoi romoi bonobo bondupu bonobo kisingpu bonobo amapu bonobo babupu nei khulumoi campaign khlaika MDC ni thangka nini public ni bagai unnoyon khlainya ni koktam khlaika male uila ଅଧିବେଶନ boni tamo ଅଧିବେଶନ kuila kakha MDC ni beton bari ui mari nai MDC ni beton agi 50,000 ni niche tomani tabuk lakh ni sakau talangi mari nai ni abosi borok ni unnoyon buji khada ini tiprasarok nangkai sasaran tiprasarok nangkai sawo jeng rang bonangya mantri bonangya jeng dophasin nanggo thanjasin nanggo sabo thanjana hamjaya tong no sabo thanjana hamjaya tong sabo dofana hamjaya tong ang Poritus Debormanga tini BJP khayo ni ang dofana hamjaya diba tini bonam gunang Bikas Debormanga kai tribal welfare minister boki tiprasana hamjaya diba edisini kebangma netarok edisini kebangma kotor netarok kebangma edisio tongnai dofana hamjago un sanai ro borom gnang tribal welfare minister ro thangi deli no phan rohodi ni sanayu phan sok paikang ke tam khlai bisa phan sok paikang ke tam khlai sai de man borok phan sok pake restricted tender bo jagao ung je jagao emergency samung go a jagao restricted tender ngu dini o jagao joto tiprasarok milui o hoku tuisani bororok go milui bud diui kebono MDC kebono MLA sanamka fiaba tabuk MDC be MLA be kok sanani hingangkai borok ni logi tongnai sanggo panggo horopon to chosma kosom thupnai a sanggo panggo ro besi sikang kok sanani nangranai hayakai sujog krei nini neta bai nini MDC bai nini MLA bai kok sanani sujog krei tini yang kajingo saka ani dawo visit tabuk block president riui kabri phaika piaba jepuru ang BJP yo hap paika bukuk ni basabanyo borok porijoy enggu Poritus Deborma bapar gosajung thama bai kunong yani chirigraka ang tabuk bo dawo visit no sawo ekjon bodro poribar ni borok dawo visit no lang bapar ye bo borok kaham no tomani tamka adino kisa misan nengjak nungtrungna abon bagai nengri siliana abon